Bonjour, aujourd'hui on va apprendre comment faire des chapeaux, comme ça. Alors, vous prenez une feuille blanche, vous la pliez, comme ça. Vous la repliez, encore la même chose. Comme ça. Vous voyez la partie où elle n'est pas ouverte, on ne peut pas l'ouvrir. Vous faites un triangle. Comme ça. Comme vous refaites la même chose. Comme ça. Vous voyez la partie celle-là? Vous la pliez. Comme ça. Après, vous avez vu ça, vous pliez très bien. Comme ça. Vous refaites la même chose. Voilà un bon chapeau. Si vous avez aimé cette vidéo, faites un pouce bleu. Merci, je vous adore. Bye bye.